beke chigobia kare ya ikireke wango gyo kurusia gobia orokio banne bwao gochia senya sae buna nae no mogakore kigima asokoro egobi gocheise gendo kendo mukutana no yomo tugotwara asiri tukuria rero asengencho yoko ni yo mito Veronica tutware bisio koruga tubasa konyora ukuragererwa tonyore bisio koruga kare tukuruga ekare twachirega tubasa gutwara chi meeting ibere muntu gagukwana na eko bikiria kwana kerekia gitara na kerokio egerege ko kegoseseni lakini ari gusaba asiri tukuria rero tutware meeting ya mayoka kare tonyora gosesenika asigo bono tuguchikunyara kaba tugotenena kare tuatenenine no moiko yomo no moyo yomo egere tusabe tuigoro mukutano oyo egekora chisa tubwatene chinke sana sasta igoro fato ikire igo bono tugotenena kare tuatenene tuchako mukutano obo maestie obo mo Catholic obo mo PH you are highly welcomed asege tieke rero maestie tayo rero mo Catholic tayo rero yorega Kristo oyo gotoseni twensiamo igo tutenene egera tuchake umwalimu karibu. Bia marasiri waka torengererie tusabe siri ya tata niri mwana niri Moyo Mtakatifu tata ituri iguru ubonda bwa wochi uwanja kwa kore kanisa ya mniguru twaye bone ndagirete abono turusie ibitu uranto gotia baga tuchigia tubase gutubeka sogotema nano tubirikira so bensi masuge Maria wichera nema Mungu nare naye kwanyorire gesio kuwaba kungonsi mwana wende yaonare negesio Maria Mtakatifu ne Nyasaye sabere nto abaseri abono sekere yo kwetu Awana wastata na sumwana na Moyo Mtakatifu warenge kare ule bono urabe myaka yensi sare gusabirani abandi Nyasaye no miyamono kaye grisikia yesia kenene weke sebinge sabo buri bane no nyene sabo sabane urende byabaga kabidini onjere myaya abantu abadiri kuigwera na kimwe marisetayiga irani abatire dini na oseria wonse otori abakristo abaya na aboro na abasiwa na abarweire konye meere sibrigato waso asugusasuka butakwera monene yasawito wa mabera mange bia mona singincheke wa kibugima waturendo butwensi botambi nande waturitwe rero iga rero rasuru justore twamanyere nake wakenane kyogwanja ni urigeti tulimenya karangana no bwanjani wao asinginche yo twakobakire twabira mu mucyonse to koreire kurumaya esto arure otachena na manyingao nando twanjire kuchimoto ato babana bawo nakuba munenge kiga totenene asige wanchikiga asinginche yo mito Veronica tsangiriria asumo yigoye wa moelio rangerio mbolembo ikansa wanjire wa mbolema nelingana lya ulitokonye liyo tokwanire tokoiwe chinkoro chetu chinyare gokuwenera bono gokubolia tuli sesenia ya matiga baremie bagati asinje kiralingana abasana bairi abana baye mwako ya muni amatingima nabo ngake tugendera tamagombo muni yasa batarire baichuri no byabwao nande bamanye nganyuma yo kwa kuboki kwa bakurankaro no bugima wakana na karu watwariganirie bono to kuburi mo ko tangana sinje kiralingana abali chinchira go chawe gorere bisieri na abali chinsemo au na wala watu mirubineye na wala bakwira mabira na tura sonsio tutangana sonsi elindo mo ko torokere wetras Kristo oyoro motorito Sekretari tata niri Mwana na Moyo Mtakatifu. Bono tuikaranse asengenjo kuiwe ngana ya Nyasaye iye gotokora twensi tuwa moyo ngochiko umwalimu oyo minto mabeya egera to engane iye gotokora tuwa moyo abantu abange kare ngane yo chaka gukwanwa abagochaka kunya gutaratara nare kubasaba rero itukuria rero Veronica tuturia asogo toire igoro gwitera asoko babategereria baya na asengana ya yeri tukunyara gwato koigwa umwalimu karibu. Mbia mono my dear brother for giving me this opportunity.
Ritukuria lero nerienge nchenene una marika Biblia gototebia anene korwa ase gitabu kia Omorandi isano na ibere mona ibere amang'ana arwara maya sana akongoki erieta rigiya eribueta amabuta kwiyakwa neri ritukuria ogokwa eri rigiya obwa ritukuria okoiborwa ngagerete omwarimu nareta orders ese omogutano bwa ritukuria rero tindaeti koirorera ekere Nyasaye agokwana na intwe egento gioka na inche ngechete buna omonto binafsi timaeti gosaye no gechete nekere Nyasaye agokwana abande togokwana ritukuria rero erire rieng'encho enene twachire ase eng'encho ya amasikani ya omoerio ase eng'encho ya ogotindeka omobere o Veronica. Veronica oyo iganyorete erieta rigiya erieta rieng'encho enene sana ase bari togosoma buya amariko omong'ina o Veronica ekere Yesu Kristo ara ase emechando ile safari ya njia ya msalaba msimu uliopita wa Kwaresima omong'ina oyo aminyogete agatinyi Yesu obosi bwaye ebigari ekebwekaine kia Yesu gegatigara ase ekerebi kiaye omong'ina oyo agaseseniwa igo ritukuria rero twachira ase eng'encho ya ekebisirero kia amakweri ekere Nyasaye atonga mwanya bantu amoreta ase ense omonto omoikerano kabisa inche amo naye bono ekero obobe bwacha ase ense igo amonene amang'ana agokwana Genesis chapter 6 verse 3 Genesis chapter 6 verse 3 omonene Nyasaye bweko gokwana amang'ana ayo ekere mwanya bantu twaswa ase amatemo eri omonene Nyasaye agateba omoikone tokobera ima ase mwanya bantu kare na kare ekiagerere n'omobere ogokwa ase ege emiaka y'omonto nebere igana erimo na emerongo ebere yoka oyo tari mobani ogokwana tari mwanya bantu ogokwana Nyasaye ogokwana bono inche nteneina amo nayo ikaranse tokoyana ogokwana na inche buna ngokwana iga we are composed of the two elements. Nyasaye akareta amaroba akabumba akatutera omoika omonto akamanya koba complete omonto akamanya koba omonto ng'aigo bono amakweri nogwatananika kwa omobere amo n'omoika separation of the living soul and the body bono ekero ogwatananika ogo kwa omobere amo n'omoika omobere okoirana omoika okoirana ase orwete Omorandi 12 ekefungo gia 5 na 2 omwarimu onya konyigorera Ayubu 21 23 otirimbo kake inero yoka torasome ebinde ngokwana korwa omotu ase eng'encho ya chinsa omanya kong'igorana first letter to John chapter 3 verse 11 to 15 onya korigereria. And finally Omorandi eye ekefungo kia kianda amona wike gia 12 bono moiko oyo Kristo atouterete abantu abange tokoboringa ki omoiko oyo ng'ai ogochia abantu bane mbari bagoteba ekero omonto akure okure yaya ekero omonto akure kiaye nkeraera. Even the African tradition, the culture yomogusi ekero omonto agakure nkorokwa renge ekerecha eriete eririanya kogenderera bono Omorandia 12 ekefungo gia 7 egegoteba amang'ana akobwati omobere one omoiko oyo ekero orure ime yane Nyasaye okoyorusio oyo oira ase ayorusetie n'amaroba aria abombete akaba omonto airana ase riroba bono omoiko oyo ng'ai okogenda
1 Petro chapter 3 verse 18 to 23. Bono totegere umuiko yesoko hen. Ekere mwanya bantu bamuchanda omwana wa Nyasaye Yesu Kristo bagaita omubiri oye arari morioka. Ekere baita omubiri oye omuiko oye ugakora koba moyo. Omuiko oyo okorete koba moyo, omuiko oyo ukagenda i. Omuiko oyo ukagenda aria ase omosibwa ase emeika yarenge ase abakristo abakatolika togoteba pagatoli purigatori. Omuiko oyo Kristo ugachire emeika eria kunyirandiria erinde onchorerie ase obogima bwa kare na kare. Ono mwalimu wanje onsomere ibunge ibibere nkwanelingana lyo mwaelio to the family. Igo obogima obo tomenyerete inchamo naye kutura sense. Inajua mama Veronica ameteseka sana kiasi. Muda sio mfupi na ni mrefu kiasi. Ekero borwere bwa jira asomo bere ebo Tanzania. Ekero bwa Tanzania kwanya ole stress. Inga inchamo naye tuamenyera ase chifamily cheito. Toene no morembe inchamo naye. Erinda asomo gumo tomenyete buna tuachira atwesi pi twanse kuburikira omuntu buna arwarete omuntu ra igacha urwarete nekero urwarete okomentu naende stress chinde obogime bwako bubwenge. Ayubu 21 23 chiri togosoma na chiyo togosoma. Ayubu 21 23. Omuntu oyo omo niga agokwa ore no botenenku obonge ore no botoyere rwansi na ore ndire buya ebirandi byaye bikire n'amabere n'amawuga omubiri oye nigo ikire n'emeseto. Omuntu ndeiga agokwa ore n'obororo bw'omoyo oye atana konyora amaya no nyang'ake. Abo bonsi nigo bakobekwa ase liroba bareng'aneti bagunda na amakonde abatuba ling'ana lya Nyasaye. Bien mono. Namanyire ng'a obogima tomanyerete ase mwanya bantu omonto ndagokwa ore n'obororo obonge sana atanya konyora amaya. Omonto onde niga akorwara ogenda nyagitari abantu bamutarira buya abantu bamenya kogochio buya ase ng'enchi yagachete buya ase ng'enchi amerete buya ase ng'enchi abwata abantu abanene buya chigari chigosuka nyagitari chiri chimwamuti echinde chindabu utari koigwa eriogi endagera bakoire nyagitari neri engiya chibe chingoko chinyama lakini emechando yoka bagokora batamanyeti chinga kijo munyagitari araria endagera ichire kabati esarigereretie tari gonjoka erinda nyare kuri endagere ngurinde kwairira if you are in order. Yani chindagera Jacob omuntu omanya kurwara oteseka nyagitari atanya kororonde kurwisieri atanya koronya ondagera abantu abo bonsi nigo bakobekwa ase liroba bareng'ana ase liroba amakunda abaria natebia abantu bande ng'aki nabo okogorerwa esanduku ya chibesa chinyinge oyo onde amanya kobekera buna eri John Paulo abekeretwe omogakoyia agasiperi chia account Jones agatebekera ende akumombeke ordinary coffin nera abegetwe amakonde ganjete esanduku eri erigori narakora atangana omonto abekwa egesero noyo abekwa esanduku eri erigori amakonde akora agenda ase eyerigori abenya arakora gochi oyo bweriyo ngora abera ari matuko make. What I want to say mokoyo one narwara sana nenda kagenda nyagitari asatambe sana asokolinere chigari chinyinge sana
Bane nto igiti konya the opportunity. Yogo jikomoro. Lakini bali barengange nere. Asoko muikange. Na komosemi. Nakiri ngote ya bantu nga. Omonto mino karwaliro kogenda nyagitari komorora. Ekera kororira kurira. Naye kwarira stress yeri ekoere kurwo mubiri. Okonya orubwenire. One mejano yoka tubugate murandi agoteba. Sura ni ya 4. Mstari ni wa 9 mpaka wa 12. Ongo kurira. Isa yeri le wono le ongo kurira. Umurandi agwana mangana maya sana. Agwana mangana yoro ye family. Agwana mangana yobo kumabwe family. Ngoso mwiro nya tegerere. Nabona yera abasomi mangana abiri. Murandinda. Nigere biyako babire kubwa oyomo. Nigere buya ko babire kubwa oyomo. Ekyagera mbanyore engeri engiya asemiremo yabo bagokora. Ekyagera kumure babire manyore engeri asemiremo yeno maboko. Oyo mokara we oyonde na moimokererie na. Then when you are two, oyonde kara we oyonde na mogororo. Na mogororokie. Ngora excuse me Aminata mwalimu. Ngora gokerande family geteiga. Tell say ita. Don't make noise we. Order. One muku obaka mwansiriri. Ngora gokerande family ya motari gairi. Tali right go setali seito. Ekera bangwa na babako ena nyone kanisi bari babiri. Umugaka begete bukwa. Umongena kabeko gotera. They are walking majestically. Uchi kanisa. Imanya boje ko pimo bugima abantu tu amenyeire. Nganyone kanisa abantu bari babiri nyumba. Muri gotarira mu guchi kanisa. Umugaka godebinga ngo ikirande. Umongena wotengo go ikirande. Ngai kwamanya atigarira at the end of the day. Tali goje kani? Eganisa. Mwalimu ngendera. Kolende obubeno obwayo olyole bweka ekero aragwe. Onde tali oramogororoke. Oyo bweka in a family when you are isolated, when you are lonely, ekero aragwe. Onde tali orakoro? Abantu babere kubararara mo mbaigwe liberera kolende nakyo yomo arakore aigwe liberera kali bweka. Abantu babere kubararara mo mbaigwe liberera. How can you feel that when you are alone? How can you feel that when you are alone? If you are alone, you get stress, and out of those stress, you die. When you are lonely. Omonto aise kurwania oyo omole bweka namubwe kulendo onye bali babire tako babwa. Gendo je bwana bwana nyo wanja eto je kuntalera. Gendo bwana je kuntalera no mongino noro. Musaja buria ko imuki obukomba ko korigas. Mbeke nsira kini asoe nyomba. Nyona ko nya gokorora ntuangaine. Agokurema agokuripi. Finally ngiagoteba. Engoli esisire nemego yetatu teri kubutoka bwangu. Engoli esisire nemego yetatu teri kubutoka bwangu. Iniro. Ibono ne family. Mokoyo wana bono no ne family. Amona abana. When a family eramo yegiterete buya. Yesibete buya. Omugime bako gendera. Tikenya sasa sinia molikayo. Ona ile jinsi jindame. May God bless you. Biyamano mwalimu otemera okwana mina akwani oyori na matona bako igwa. Nengenje nene ninga abantu mwanchire gotegerera yense kubwa gotegerera ngana ya Nyasaye. Titukolia lero tole seminar asinga nju yangena ya Nyasaye. Onya ya wacha ga seminar asinga nju gotaka kunga inkinyare bago kwana goseko igunga nyare bembaruwa na asesegi gosembaruwa na somo jegorenge ogoke hiyo ni kitu pure. Leo ni neno la Mungu tunalisikia ambayo linatuweka tunakuwa hai katika maisha yetu.
bono chisechi igana go setio omoyigoyo obe free gochia se a committee ere concern ase litukeli lia lero. Kwa hivyo chitaika chinke fata ngochari onya tokonyora libagari ogokwana ochoche ngora and then you talk to the family egekora nero lituko lia lero tokogirivo on. Thank you. Welcome. Asante sana mwalimu. Bono intagete ko bate bye bintu mbire abageni batamanye bali mwanyari go ikambu ya mono sana. Esaiti yokorio atandi moroje abantu be family bonsi pipaka moino li bageli ne liaino wanye moisaransi ta mubwate birogo na boko mukanekero kiao abantu be family bonsi bibanyanja no to batagete iga atandi kogenda gabako mwisho. Aya esaiti ene kwaya yoko boko kwane kwa kusoto. Kwaya noere ne kamati elie era turae. Arafu n'abageni bonsi karibu bali enyumba yo gutwera matenze abanyina nabagutira gukirugureri n'abagaka nabawene gukimuine meje mwino gabu kinyumba njiroro cyo bakenu asego njo kinsa kiachire tiganda ekamati yale guturaga igakido egendereri omurobereri bwangu na endelende tokurangiri guto babenye. Asante sana. Aso munyakero gubwo mu yegoyo. Twira ni rimbi yamono nyasato ikiria seritukuria rero. Wano ongo batebia. Abaminto karibu nande igunga mwaikire asenkeye iga. Yo mungina Veronica oyo abairo kurara. Wano nare ko request ya. Oyo mobwe family aichato igorero mukutano oyo. Egere togenderere no echinsa chabeire chinkake moteme oichene fasi. Egere otoigorero moyegoyo. Karibu inchuo tobwaterane nande tobabenge mono. Oyo mobwe family aiche. Karibu. Obo mwenge mono asenge njoye chinsa. Buya mono. Oyo gotura osomo yeganya sai. Tigango tomoiraniri ngambu ya mono asenge njato ikiri no botoereru. Tata Nyasaye uri iguru mbuya mono asenge njo ayomanyete ngikagenderete getunwe kena keria nama gukaya naria. Bono tuachire gaiga enka yomugaka mara munyanjo. No nyerende tukamenyetare tuaikire una bamwabo. Tata tuasabire omuroberi uragenderere gaiga noroje nga lingana liao litangaile tigango litorae oika amangana ya elire. Mbuya mono tata ko gotorenda na ndu togendera ukubaka na sabira serieta ya Yesu Kristo mutori ito. Bono nje yango rukutoma si isena nyanja uno yo isena na ikire gaiga no nya tukamenyete intu tukamenyete maate bobasi lakini na ikire gaiga bobasi mokagane ya nyanguso ria mugonga na ikire gaiga na baminto abuba ikire gaiga na bange twarenge asengenje gari yanyorwa lakini rende ya torentire buya ya toikire tuasabiro obuya bogenderere naba bana baitombarema nainwe marore buna abantu bamino baga ange gusaba iri baino babanjete baikire gaiga buya bagendererete nainwa imwa akorire nonya ntware ngotorore twegokiri Tata Nyasaye tigatokonye omoyegoyo ogenderere buya goika twayokorire nabasabira maya nandi nabagwero kamiri buya mono sana. Asante sana buya mono. Bono otokogenda ase chikanisa korwa ase kanisa ya Raitigo Catholic Church oyo maiche abana ba Veronica obaremu oyo ro aiche bwango abwatigwe
araiti go SDA Catholic Church onde tayo ko raiti go karibu abantu baminto mwesi mbia more noyo turasama be nje tingo twara mangana Veronica ali mulenge bwa abana esengenje yayo abana baya ntwara abera na barobwo se ekanisa muna abalimu babo ongo tebya abana ba Veronica pole n'abantu banyanja gwabagima asengenje karo mwasiri yoyo mino yomo na beko bakon ina ngaki ebintu bibikoba lakini esanya sale anisinya sale mangana tanya koba mabe naenda abantu nabo bakoba abarunge bakanyeka naenda ebintu byabo byanda burunge etutagete Veronica tukutwese ngenje ngia aye nigubuja esengenje no muororo urenge Veronica tabwate mangana manga abwate ebyombe binge ebyombe oroje kurumama kuruo mwalimu w'abana koru ebyombe nebingarenge sekani igo Veronica no muntu muororo na tigatu tukoso buororo ntuo to kumusabira maya na ntunto genda ororoka asa yo makete ngutwara mange mbia mono yo minto koru raiti go SDA oyoro aiche arua bare mugo cha senge karibu Getiri mugo kia beire kana abantu mwacha na yake munda barenda nje no rona chiri tukwire ni mungurumbu ya mona senge njato kiri tukeri kwa niaba ya kanisa ya Raitigo STA mongino yo gaenga tosombera mwacha kero gichikambi tabwa topagusinga na ba STA ngo josombera tuwa mwakana na ndeno muntu urenge no mukia asemero moyaye igo kwa niaba ya kanisa ya Raitigo STA na bila nyari kana kenyero nkenyora ibaga ndi kwa niaba ya kenyeru kia Raitigo na botokorente ngora somuchi yo nyanchogu familia nyanchogu ira ne kalimate no mulisia Thomas akwana na botoko ba pole moyo yo tiko motoeru na kemuntale ngo motoeru unyare ko bokoera buya na bwata ndi nego tena rai na bwate asante sana Kamukunji SDA oyoro aiche onde naro karibu richi kongo bwati mbuya munyakerogo aso ugotora na gotwari baga Kamukunji ne kanisa ere turwa umoino na ekara yale kwagajwa mongino ke muntu nero lentete ole korenta amache kweli nta bwate moyo mube igonje ngosabira abana abantu banyanchogu abana bo mongina wa Henry na Henry baba amo kubwa mono setani tacha talenta mangana linde yo kubatanana igo njero molisi na bitali ongayo nande bali baru mate mo manyete na aliro mwalimu Thomas mbuya bono na mwalimu ominta ali ambuya lakini abana bale gamba gocha kubamanya mate ekira mumanyete yakora bebire bona bakagetenga nao musingi niga bono mwenyora abamino mate tigansabe tata Nyasaye mbuya mono nande sechinsechi moyo gende te sechinsechi wako eneo yo minto
omokonye okonye na abantu bonsi bagocha na bakocha kogenda ubarende ubagitire neme basokana wao na kubwamana ntomolembe twasabire sare Kristo motori oito. Asante sana yo mitokoro kamukunji. Wana toko genda se senta ya Liang'ombe. Catholic Church. Oyomo. Ato wakirishe. Koro Liang'ombe. Catholic Church. Mona munyakerogo na incho npiabu ya Liang'ombe Catholic Church na achire buno mongina na achire nkeyo yo mtendere na abana bao ase okobatebinga yo minto ke muntu igaraire igo na abasaba so wancha kwene family yose ya Nyanchogu mwancherane kurumeye inonga igatumugete ekere mwancheranire monyoro kugwena kwa bwango emirimo yende genderere kogenderere tiganya saa bare michinga kiechiga mbiyamona aseriba mbiyamona jaredi wesoni asobole mubi yakwarura senkeye iga toko genda St Mary's Magombo tonyoro mwe yo minto yo mukuru agwa akirishe Magombo Catholic Church. Mwende naro okuru Magombo. Karibu. Karibu. Tumusifu Yesu Kristo. Biyamono yatoyeranirie familia yanorire amakwa yara makong, lakini Nyasaye namanyete jengo kwana nguru kusamwiri mayega guru St Mary Magombo ona arentire amagombo kwa niaba ye kanisa yetu ya Magombo ngapore se familia ye omongino oyo ni omumanyete amatuka mange ekena arego korega ase skuru yara ichigo tware komera na Nyasaye ganchera botambe mambia maragoba abwate chibunda chiaye na amache imotebye nga koromokia gara tokini abantu abatubwate nere nabare goitabera ngatiga tokoromokia naye koromokia ochie skuru igorende na inatwara amabera ngatiga nchiche nenche morere ase eng'encho tware komera na mono na inche natwara amagomba manene na ikira ase nkeye bone familia ye y'omogaka oyo otigaire na abana baye Nyasaye tigagotugekere atugeka abana bao ogenderere obogima na abana abo banyare gotwara obogima ase enchera ya Nyasaye bwekomanya narako obong'aini nechiseme abaye na abana bao mbuyamo nasogontegerera. Asante sana sokorwa baremu bono tokagenda St Lawrence Nyansagia oyoro oyomo aicharwe ng'ora yaye St Lawrence Nyansagia onde naro Biamona sencheri baga ya St Lawrence Nyansakia Catholic. Kwa niaba ya St Lawrence Nyansakia gocha mutio Nyanchogu. Pore asogosiria Veronica Kemunto. Nyasaye ga mwanchite mono murangeri. Igobone togotebi gunga tinga kinchike Nyasaye gotinyikira ririga kurwa asa maiso no kwiyumu nkoko bororo. Inga kiye ka Nyasaye ni oburotu bwaye turamuroto tento konyara kwiyumi na marigata akobore turagene nkeri engia gochenga na kunyombere n'ubuke teko bayiga bamite kerto mosemerete omonene biamono yo mitokoro Nyansakia itangazo animators mwensi bi mogenda aria rogora so mubire nsemo mutakeiro animators mutakeire rogorari korua esenda ya manga
tonyoro yo mukwani yomo kurumanga aruengora senkeyega Manga Catholic Church. Karibu. Muna mange gukura iga ogotera kurwa enchoro SDA Church. Biamona chare dia selibaga titoli na mange togokwana asengenjo yo minto keminto ararire nigara ara soko boko monene asa abana baye ase family yabo asa baibuli baye na ase engaya nyancho gwengima twabaire pole nonye na ase abachire ko bakirori ase omoyega abo yo minto keminto ase lituko lya lero baene kiringa keminto nigakorete emereme emiya naende twaitabiranire ng'emereme akorete Nyasaye tigamutimokie nakobwa mono abana bali batigwa Nyasaye nero manyete naende nero rabarende kero moko boka nande moko rara Nyasaye ababwatesi nonye na ase moko enda ase skuru mobwata amasomo bokongu egere enga yake muntu echiko koba enga yokumanya nakobwa mono mumenye Nyasaye mono na ase kurwa ase kiombe kyomongino mo Catholic kurumanga center na intu twaretire rambirambi yeitenene ekiagera kemuntu ndo amanyete mono buno mwana kwaya mwana animeta ase kiombe kyomongino mo Catholic ase group Jones nigarenge omongino omuya gaki Nyasaye amutimukia ase omorembe mbiya mono enchoro karibu ibaganeri eno
tuwachukua wale wameshaoshwa dhambi zao, tuache ya dunia tutende ya mbingu, maana muda wetu wayoyoma. Yesu atakuja kuwachukua wale wameshaoshwa dhambi zao. Asante sana Njoro. Biamo na sogo dero guya. Madam Jenny ase mongina Veronica Arenge injuo iranelia bana ba Veronica Ngora. Karibu. Korwa umuna madam ngaukora ekwaya ya Naroko. Mobe karibu Mbiris. Karibu. Abasani ba Veronica na bakwanira mbia mure asa Marieta igonkoro kwa Jane ndoyo buongoto korwalia karantini nonde na my sister gaiga tiga bakwani and then banya gukwana bachire ko baya mate ya Veronica pole na bakwanira mbia mure mbwatia mange ngukwana ngubaira nelinga pole ngaki ya Veronica yaigete na hivyo Mungu alikuwa anajua. Kwa hivyo tumtumainie Mungu. Asante. Buna mwaigwa Veronica seita arenge no bosani bwaito na Veronica Isabella igaro musani one Isabella ngamotebia mamo minto naganetio omonto okomobesia ase eng'encho konyetata osirire. Isabella okontebia tiga nkorigerie. Isabella okonyora Veronica okomoa omwana okoroku Vera. Vera noyo ore university. Bono Isabella kagonte ing'onyorire omwana ore university ngokumina ki abana balero buna tubamanyete omwana ore university boli na chache anyare obogima bwanka anyare obogima bw'omong'ina korende ngomoteiya Isabella morete bakagamba na Veronica Isabella yani Vera arenge Narok Vera agacha bagacha na Veronica mbakanka omwana oyo nababeranka agokora egasi eye etari ekagwaida ase abana abange ba siku hizi gose bono mwana oyo akaba omuya yaikeire amatuka aye nkoenda are esukuru orocherero chisukuru buna chiabeire chinkong'u ase eng'encho ya obuya bwa omwana oyo asa family tokaamua komoire esukuru nakegora Veronica atasabete omochango bono Veronica Vero ochire Veronica ng'aki babakoba Veronica nero ogontebia yaya igongocha ogoteisa Isabella ntebeti nanda Isabella rende bakogamba na Veronica nande ngokumina ki omong'ina bori nakibonera anyarekana omong'ina osieke bwo Veronica ogoteba yaya nabo ngocha ase eng'encho ntagete abana bane bakore ki basome abana bane basome omosubatio Veronica egenda are korera na abana baye basoma Veronica ogochaka Veronica garenga omoremereri Veronica omosara oye bwensi piti ngoteba ng'a nariete noene chisiringi 10 yaya igare gocha obogori eroni omanya gototaimate mubone gento mogokora inu chibese chiri chionsi pi chiagenda arari chiagenda eroni riria acha obogori eroni oirera abana baye esukuru abana babere esukuru omosara oyo agokorera akore ki oagenda eroni Veronica tarieti noene esiringi y'omosara oye tabegeti monuga nonya 10 bob yaya egenda are korera abana baye bakore ki abana baye basome so Veronica garenga omoremereria na bare goiko complain enda endeye twamoira nyagitari kakoenda nyagitari otebigu ne chialisa
oegwa mariogo ye chiarisa lakini bono garengo molemereri senge njota atagetaru ngosenge bese tumeke kwerwali lakini atageta bana baye bakoreki basome bono lende ntuate mete lakini bono chinya gitari chianka chiare goteba analysis I remember karofero nikakorunka atebigu analysis elio gotwa guritirio mo eli ale kuguru 3000 lakini litakoletiki litamokonyeti Veronica agacha ase ngenjo baba gachiete Nairobi e check up toko mate ya Veronica gendo orole buo baba kaga koirana nando koreki nando irane Veronica ogocha nera acha korora buoye na baba buna kare Nairobi bono lende nalia genderete kurwara iga kumbe rende obomanyi bwa bonyagitari nenji yagitari chinene ne chingiya nali bono muchando oyo chite kunya kumanyekana kare Nairobi bono yendongo tebaneke Veronica gancheta abana baye nande ganchete Nyasaye Veronica no muswati olenge gosaba Veronica no muswati olengo omuya ande ngwakira Nyasaye mbiyamo na sengenjo abana baye igo bamugwete igo bara abana bekanyete bono yendongo bateya kinanyaboke mamo mino dream yaye yarenga abana baye basome igare kurero umwana okoroku oyomoke umumuru okoroku Fred none kera kurwiraka Fred na Gesale basome ekina kiki arenge ebirengereri bya Veronica lakini bono Veronica oralire ekero Veronica aralire bono togotiga Fred na Gesale mbasoma gaki gaki gendo nare kubasaba na intu twensi na Bible gaki toteme tochange ekenyoroge bwate si tato mwabovera abana aba basome umwana okoroku Gesale no mwana okoroku Fred egere none Veronica narara buna aralira abana baye kibale buya none spirit yaye era koreke egotimoka aina aro nabugate tiga togendere kobeke family ya sama saba nande togendere kubakonya ase tokonyara buno gwanja gwa Veronica kwalenge mbia mono sana asante sana madam karibu ekwaya ya Naroko karibu wetu alipotuumba akatuweka shamba la Edeni kwa kutotii agizo lake tukaanguka tukatenda dhambi. Mungu wetu alipotuumba akatuweka shamba la Edeni kwa kutotii agizo lake tukaanguka tukatenda dhambi. Hapo ndipo mwanzo wa mauti ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Hapo ndipo mwanzo wa mauti ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Mwanadamu aliyezaliwa hakika ametawalwa na kifo, lakini tunayo imani ipo siku tutashinda mauti. Mwanadamu aliyezaliwa hakika ametawalwa na kifo, lakini tunayo imani ipo siku tutashinda mauti. Hapo ndipo mwanzo wa mauti ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Hapo
mwanzo wa mauti, ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Japo tumelemewa na huzuni, Baba tunaomba teremka, tufariji tukutegemee, imani ya wenzetu imarisha. Japo tumelemewa na huzuni, Baba tunaomba teremka, tufariji tukutegemee, imani ya wenzetu imarisha. Hapo ndipo mwanzo wa mauti, ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Hapo ndipo mwanzo wa mauti, ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Hapo ndipo mwanzo wa mauti, ulianzia katika Edeni kwa kutofuata maagizo yake Mungu Muumbaji. Mbia mono ekwaye ya Naroko, mbia mono asa matera maya yogo segeta, kurubo gimobo bobe go chobo gimobia. Bono nganchere mbare ntara gurupu ke muntare go sirikinero e gurupu yo mogoko ninju toko rusiwe bicha yo kaiga ko bachisa chiagendire mu fata ngangare go chake misa mogoko gurupu yo mogoko. Representative ya Senator karibu Mata. E gurupu yo mogoko bwangu ekare gurupu yo mogokete neiga Nairobi team, it is your time. Nairobi team imwe akorate gasengia inchugo chana inum morero yo minto ke mto mo comfort ya bana no mugaka Henry. Grupu nyamwakirwe ebichambi ya mono Nairobi timu ngaimore chinga kine cheino abantu bari barwete Nairobi bonspi bakambane tio mobere chinga kine cheino abantu baminto kuru Nairobi mwarenga atambe abantu bali twajete monsi ko Nairobi bali magari mo goja gaiga akaiga daika yam akero Nairobi agendrete gocha abantu be family baisara nsoko boko gwokorio kwanega etendiene yabo na guchimage gari onsi ekwaya ne saitie ne horita arafu n'abageni bonse barimo agenderere gocha karibu sana chinyumba cyobo chenu abanyina gusaba mama bagendera gure iyo mu kirugurabu abagaka ne site eliyo mu kimoineli karibu sana abantu bana Nairobi na basi ne Samarieta koroko wachi oyubo mambi no yonyanja momo manyete chino mochikoro nyanja timbu ati mangana mange grupu ye twalenge nyinga kora abande bale batarikerana ntu abwate sabali ankong sana rogorali Nairobi since
anti asirete 2 weeks ago ntubwati toro tokoboka maambi twagenda mocheri process yebuna yaikire gaiga egrupu nere gaiga twarenge chigrupu satu egrupu nere korusobo kemto egrupu nere akorusobo ekenyoro na onyanjo atwabwaterana egasi yarenge ngong sana oyo maokoro korute other side tukabwaterana gukokore mechango Nairobi paka tukanyora gokirie bill tukamoikiga iga egrupu ende nera yekenyoro kiara itigo ekingo tebe kenyoro kiara itigo egasi mwa akore nene sana ase WhatsApp nashukuru sana kenyoro kariya ito kiabo basi mate mwatwete challenge sana nene na into togo chikote ye bantu ba mate na tubwaterana muna raitwa ya bwaterana pakomobero yo gaikaga amura babere Dominic Dennis no yone naro kuruguramek ibakorete gasi nene mono eriuta ngoje konyara onye abantu ba raitiko bari barega babwata bato Nairobi bacho ini group they did a very good work indu tuwe kanto ngoje konyara mobero yo goikiga abamura batene ina na bandi bari bari rugoro ba to bugatra egasi nene paka tuwaike mobero yoga abantu baraitigo asante sana ngagete WhatsApp yari araitigo monyeroje bna yakore gasi nene ase familia nyanjou ntango chokonyara lakini tukabwaterana and the other side ya koruke muntu timbwati magana mange abande mbale batete gokwana samaria tamwe ngoro kuwacho yimo mambi asante sana wakire nandega jenda de kwakira ya family ngambu ya mona asengenjo mwato achinga kichingororo tukabwaterana tugaikyo muberega muto chanditi bia muno sana lakini lende challenge ene naye gaki urukasa abantu tiako tamakuru asa abantu urukasa abantu tuabwaterana nonde nero utari kurukasa abantu inchu asa abantu abana bake muntu mutenene murigereri gukirogora na umukobanya obuya bwa bamumino e character ya mamumino nyebwatengo munyetiga n'abantu baraitigo ndaite kubakira mbia muno ase ngenjo mwanja tukabate nganju tubwaterane nande muganja mbia muno sana singi mangana ayo aba mura bali ba boda boda abana ba minto mbale ga ba kora boda boda para kimoko rabago tutanga njirari ba gongolera bale titoko barama nkolera bale ega asimo kora nengia mbia muno naino asa mura bali ba boda boda bono ndete kwana yekinyoro tangazo nera tinde tu mugambia nyekwane tiganye kwane ekenyoro gieito e welfare toko teunga yo we equipments cyo mugambi bintu biri mbiri bya mugambi nande tokora mugambi aho tenga ki inchu njutu cyangire ebirogo ebintu binne byeito intubune sabrokesen ya right erokesen ya right go bono tigatubwaterane twensi ekero twagorire ebirogo binne chiema kokonyorobo kongu ebintu biri okoye gubusa taringa niji beso ugwakana ebigo togote mugambi ebintu ebi ayegacha kero bokongu bwatokire twakwabusa ngaite nge committee elia mangana ina na yahe ebintu biri okoye gubusa na intune timu ya Nairobi intutire mboke tare 17 twensi pi ngote inda bantu ba Nairobi 11 pi tare 17 tumeanega egere li tukoriri lia madaraka de ndoche koba ashamed ngara itikondo che bonte bangeti ero kesi ni etu ayegutika tonyebwate igo onya toyese kiombegeri to join tubwaterane turichiema ebirogo bitoke twabwaterana igo gora itigo bari bara itiga tare 19 kora mangana ino mutienyoyo togocha May 17 mangana itokore gaite ngabu toigwananne biamono sana sin yo kontegerra naende tubwaterane onya turi woja sabantu toka sabantu biamono sana diamba kwa nje jengolo Dominic ayo makenyende mangana da kwa na ya ene ribado Dennis yakwanire mwana lokolo ko Juvenalis
yuvini manyete teka lokoteba eneri wakwane bukunindo bukunindo mine tinga elinya kaka tebye sukuru nga bukunindo nereire eneri mwana wa Juvenalis ku WhatsApp te yatari gotoka tali arebe ko Nairobi ko Nyanjo WhatsApp te yatari ko kombia mwana ya Dennis Juvenalis tualomo yubwate siringiza no konyora na ke ruba kongu bwa beire na endu twaje te go siru mai tali eneri na bana ba kemuntu una ulo maina twata bani maina kenda buga Paula bana ba Veronica tuada vile Paula tuko nyuma yenu asema kwa meru mo to jana ba ketoliga kwa twale namba yane twale ya Dennis twale ya Rameki na batoko maya kitoko chese michezo ita alafu Rameki bwa kiresimi libaga hali hapo tetegasi no alama na intu poleni sana. Okay. Na inje Simeon ngoro kwayo getui kurubo basi soba nyanjo na inje ekinda tebenekemo omwana oli otene naga mojo goro boboge akwane gende kene omwana onyore Nairobi motebya urokesa abantu naboko nyorobo oko Nairobi bantu mbagocha toikaransa aria tumanyaine ta kumanyo yakwagagirira kera naro jo mungwanuro kwanire ojire oyo nde Dominic igangwa kesimiga na ungalika jibe hajajire wake simiga jibe hajajire ubanja ni boli mogendere moranje na bunje ndatebe nje nkurumate ubasi nona alinge ngara tikanko abana bagocha mbuya mono sana narorera nabakwani nande mbuya mure mwenzi chasa Maria tango Rebeka inde kerubo oyo rali tigangore oyo ne anti oyo sirire getele alenje jali shombaki oyo tongi oyo musibati omwabo ngina ke muntu oyo kabere oyo gane anti na bade baro bataja bari ngene bibi bakali aburite ono ne anti nane arosugure kabuikira yonse bakabatira nabantu bagaiga mpaka moja twekereiga lakini tagani abantu beke nyoleke bonse mbiyamo tigankwane umwana orandire umwana we sister yane uri karansi tegaria Teresia tenena Teresia nero yo minto muswati yo minto kabere asenka yetonya bios naba minto marero gorogaria umwana ke muntu ekera arwarete naona wakerwe simi umwana ke muntu narwarete igachaga ikeranga igoirirwa se sister yane isoge muinese bareramba nchera bangere stenga wateya ya molini egari atire gocha Nairobi tare gosinanyare gokonyeka but unfortunately umwana oyekera igete Nairobi kanyo borwaire gwachira atambe uno yo minta kwane sarenge komoire bare goteba nalisas mwana oyo mbachete gopima bamanyenga oborwaire bwa mwagachete kale kanyo bwachira atambe mwana oyo abwate shida awese mwaote anga nalisas konye getonda kiakinire etiuma yare ngororo igai omwana oyo iga igabwate saidi ya marwaire gosenata ano mobere borwaire bonde bwagerete lini rigacha gosareka no borwaire bokorokwa hepatitis B hepatitis no etwa korwari ekiaro banya abarwaire karoli tukoritanga litwa moirete riswali okobori gondi achagete korwara gesie kiage kwanera gateba December hepatitis B
n'oburwaire bwokoirenga kienge sana gukora omubiri bw'omuntu. Hepatitis B bugasalirini onde atamanyeti. Hepatitis B ewo bwaigerete immunity y'omwana oyo ekagenda inse kiagera cells chiaye chionsi konya chiakure. Yobonekera goika Nairobi ncherete iyo omonyagitari bayocha komokonya naye tware gotema it was too late. Yani ngakonya chinga kichiaye chierire kiagera oburwaire bori konya bwa amarwaire konya achire omubiri oye obonde mbori bokoroku baria abanyagitari ni maete mbare gaiga boroku H. pylori. H. pylori no burwaire naboro bwekero bwasoire omubiri gabo gokora ebimo bwakora. Oburwaire bonde bware ko sepsis. Naitia abanyagitari mbasomete. So there were so many things. Ekero gosome elist yoire summary. No ekwa kokore gento kwa okora gososa be Nyasaye goteba saba mapema nenda okonyitaria ekero ingakiaerire. Que mutorarire otigira abana. Bina bateba omwana ke muntu no mwana ori kwerigeria. No mwana bweruse timoyo arigeria abana baye basome. And for sure que muntega asi akora asa abana baye onde teyora anyare komorusia magoso buna ararire. Abana baige batigara asa magoko aito ekenyoro kiara itigo abairi bonsi pi abana besa batigere nchereri konya atarire na besa baikeri gaki toteme abana bagendere gosoma tobwaterane egera batabukiesa bari yabo na baro bachigokwana obuya bwa mama omwabo. Chetimbu atianda yango kwana omwana otigerwa abana eneri bana tobwati na riambori watigeirwa abana chintakana asobosi bwao manya abana abambaganeti school fees bwatarana na abana ba mino abana aba basome aina aronda akwane asasi seni abana base batigara basome na barabuo edream eri mama omwe ababwate enyare goikirana mbiya mona senyasa Bia mono asokurwa atunene. Bono tagete abantu bakorusobo Veronica. Korusobo ke muntu mokuna gocha representative ya senator okoba no bwata asokumyoka gochi inchwangoru mangana senator agotuma. Tumsifu Yesu Kristu. Nkorere gakiro omonto oyo cha kwake muntu kwa eli. Asa marieta nenkoro kumata masese na inche no mukachi bwesise nande no mwana inoga iga. Litanga ningo tebya abana bake muntu pore kibinafsi. Ke muntu omanyete igari go chiro chine nebunda taibo. Erinda abana basome. Bone nati naga kwani hapa ya Senator Kongo Mugeni Senior Council igante binge family yega yake muntu pore mwanchiranire. Egento kende giya kabere igante bya baraituko mubwata amache ari araituko ngo chiare mwanyu orojero lindo lioro chafu bono gari raituko toko tebigo tobekere chi million 10 million nchiroro romoroche igo kende gionse kie serikali yeitego chokora service yokongo tigatomwa kogoro taiba iganga chiri wibere nko family mwana ori ore form tunga yare Fred yako wapi Taringo mwako boko Fred asome Okay na 500 inge ama chuma ekerango enda na kingo tebyo mheshimiwa sawa mutigare biyango gendanda matangande tigamwe koboko Bia mone representative ya senator sobo ke muntu kamurancha ni nchugocha monyore bicha nchugocha bwangu bona sa ywa makena bongo batiga
abaminto mbari basitete manga ngochi kwa pole moye nike muntu buya somone tigara buya biya mana aba soba ke muntu ninchugo cha karua wa saritari ninchugo cha tuga iga chutonyo arebi cha kurua pari mwespi mwaru soba Veronica chinga kine cheino pari mwaru Veronica tokorera ina buga pari mwaru soba Veronica mwespi ojibwe bicha ni njote nene position yengi ya obandu serie bicha nchugo tamwa kwe bicha abane na moko beka wera ini gocha motuga iga squad. You squad. Biya mono no. Nchubwango nyamorero gorogau. Wabandu se. Karati gakora kwana ni gakamuranche. Kara bekera iniengiya morore kanene bicha. Munyako inyora nanga mwachite kwa enyo yo minto Veronica. Irangora korso Veronica eriogirike. Oyo mabamba ngere bwangu ibichina yera agenda bwangu. Biamono. The munyakero munyamana siribaga. Tete tokolega so that you can move very fast because this is a very large group. Because no more korona ke munta koretheki. Awata maskani kurusei toga hali. So we want to start like this Mbaro bali baruge konge. Aseke munta iboire. I would like you to move forward like this. Mwakwe bicha, and then we give another group chingaki. Toli like siya just tulia. Aubaruge konge za application. Zukamu tuga. Wale bandi tigara mega kidogo. Biamono, kurua se konge. Na ale kuri question mwako yomo, just a finish please. Atoli present kuru manyanus. Kuru manyanusi mwako yomo karo. Just move forward. Mwako yomo kuru manyanusi. Biamono. Ayinubo kanyako enda. Aya biamono asebo ali mwenzi muraiga mutu na abale mutu rugora. Njogo kwana omwana oyo rarire no mwana one. Ikiagera tatu mwabona era omonene nero uyu njogo kwana nisemoke maremu uyu nere tatu mwabo noyo minto nero omonene emarieta Steven nyaribo nyanusi lakini rende etware goteba iga akwani rwonsi ayetu igura iga abanyakenyero tebire tware gotebanga omwana uri itu utigara igo guchikorenda abache korobaria amagana yakwa ndirungonye to koya bwatia la intu bono nabo turi maega yabo kubwati ngaki abanyene ngaki bagoteba na kitogoteba ole ndaba echokoro inde mambi naye gesakugije gwaturwa ki omwana itu ke muntu tunyakorora rende amagana ya maritati botambe mbia mono tigange umunyakero oliba okay mbia mono gedokende abamwaru ko right ko ngayere right ko team Mesikia kuna reto team. Ncho jugango iga mwakwe bicha mwaka just a minute mwakwe bicha na barabo. Mwaba mwanga ndo bare itigo because of time. Itigo team.
Kose isoge mwatewa, isogo Raitigo. Which is which? Okay, Raitigo isoge. Come forward. Okoranga mumwete sumwaru. Abaru isoge. Sawa sawa. Aya bangwani bicha. Bangwani bicha. Bangwani bicha. One of you. Mwensi amwae kirega iga ase umuyobo mwana kemunto twabaire ngora baria chikorera asomo chioyo umugako yo iga twaba togochanere igare moko yone na inde igare umwamate tosinyaine sabateri no twange go komogega no mongina na indi nabana ntwajite koba tokubarime isoge ntubwatinga nende turatebe kemuntu abaibori baye babwate bicha ya kemuntu otwatebire pole abachukuru bari batigara ba kemuntu abana bono bara kemuntu abachukuru baito otogoteba Nyasaye tigabe nainwe nabego nainwe sekenyoro Nyasaye tigabe munaino bia mono timu ya njugoje timu yo mwaka kunyasike njugocha mwaba bwango jo yono yo namanya kunyasike, that's what I'm saying. So bia mono okay, anabagina Rome njurende ga mwako bichana abaliga chumwako bichana abali njo maitego moroche bata tukotigale familia ali and then tuachie familia. One of you, but yani a word to one again, please. Okay. Mbia mono oyo no muigone omuigo yo nchusi gatwarenge nere chusi omutinye vertera lakini pore oyo no musingi omuya tabanga inga no muororo renge tigato baba ororo bunando muororo ndoko igwana igo mbia mono abana bwo bagina rome bonzi pia ubuna murocha no chungu pore. Okay, thank you. You can have a seat, please. You can have a seat. And I'm going to akorani and to so korugaiga, I just want to leave ndigerera temo because you can organize this team now. Biamono. Nanje biamono aba mwajire gotwa pole. Bona ndage tugichaka iga. Chikase ni chiana njira. Mutene kuchia igera magutigara na bali minta. Edo matigara na ba minto. Alafu mbagi na bogo bagwanira siri bagi kese. Akwa tianjenje bana muntu mwana mwakongo mwa. Aba minto bacha se ogotoremina abakwanira mbiya muri mwensi. Tigatolemerania asa matanga. Abana baiga batigaire gakimo bakonye abana tibali bake muntu boniga. Abana batigaire ase kenyoro eke umwana gasomire niga ase kenyoro mokoyone konye no bwato yo konye gusira abana bono taiyo na to kwana boniga tiga ayebwie kwa kesabu orengera liko gwa kamara gatonyora lichibu okonya abana bacha gukuru nayo uragere abana abarokunga abana banyarebe mbia mono bona tigangiche asabana abaminto twabwate drive nene bona yaruro ninje nari kubwatia bona togojakera kurwaria oya akoro kwa mokogoti nyan mokogoti piria naba kwanyu mwesi mbia mare asa marita hangoro kudamaris nyanduko ninje rastbon yake mtu. Asante sana. Nchi naba kwani mbia mare asa marita hangoro kwa Agnes Nyabuke nchi ngwa sio mwezi ku gatano naba kwani mwesi mbia mare nainde mole no mogoko mole no mogoko ingi motari no mogoko
ya rituko riake muntu erigete kare Nyasaye nero oribangete bono ekitogokora abatore moyo tiga tore mani tiga tokora ogwancha kwa Nyasaye inche ase amarieta ngoruku Rebeka erinde nyanchama ninche omoise gokane. Abasanyi be sister chinsemo inya chiense nabakwani mwensi mbie muri nche ngoteba sister igale goteba ekero asa marieta ngoruku Frida nyabonyi ndo omoisi ko gatano. Nache tigamba kwani nga waire wia samarieta ne fari ni nyanja marasa kemtone kamati chomo muromo ko mwabo nje kobwatia na arasa na njete musubati ominto sana nera tu abete nkakomo asenjinga ki tata abete gakonyora kaginga ari nandi igonda abatebi igombiye mono ase bali babwate sio moyegoyo ba kuniro mobukobo nandi bamentire iki baka musubati ominta ikiraiga nandi nje namwirete narobi ase andiane igo tigamba ira ni ngambiya mono bali bonsi bibakoriro moyegoyo babeiro omuya aya jana tikwambuka mwakanda temo mwaka naro kubwati maremo ono nara utara kwana oyo nara utara kwana oyo nero bwateri bagari yake muntu kina kiara na mutere niga nane gasie yonsi biya korirwa ose gokorwa oyo nero ngake muntu gatwerera mama bali mangesi kimwa bagokore konda tuli skuru twasoma uye igo tukasomera butaka tukasikete nabona gaturiga ntubona turiga tuli chinchinia nabandi mbara abasuni mbaro abatura bamura babere bukaminto lakini ese timu yonsi ibye to pure gende kam oyo sirire na ro to rongo sa stole kwenda buchi igo nale goteba iga abayu bane na changa kwana na barabwa moyuna ro manene oyo gorkunya boke nga kwana na kwanite na tebete iga basirikirana na mokoyo na kende yonsi bikira ase go bosomo yoyo abe buna nere umusubati utigara twamanya go kenyora buna intu tito sagoje gutanganira mangana ye family yo musubati ominto egere to konye oyo nere odwire libaga nande nere okora ngo kwansa ngwanje abantu bana Nairobi sana handi yane egasi gwakore yabengiya mwasubulikire goja tokonyara maro oyo nere baba oyo nere otigaire nande no mugambi ale goja ko mugambi ale ko mugambi asanti abanchi bamonene mbia muri mwensi niko nasiriri omusani nasiriri my sister lakini amanene tigato echingoro chokorema chingoro kwanjera kwambuka korunaro komenyete naro kobwonere marani bogetutu my sister osirire nabwato bosemi abone na story haki abantu baminto mubwati sike muntu abana baye baskine basome gaki bagende tigange mwisi ni wacho sia kwana yenda mbiya mono bono chise chiga fato chire komwatore okoba fata achire omugaka karibu bono tigatogende department ya administration omugambi koranje ogocha bwango nari toratware security otoero mwesimi woito bwe ward yeito kiara nabwata matanganda akuminyoka gochi omugambi totagete security korwa asore togochake misa tumanye ngantore protected omugambi Biamano. Menya ukwana iga bagambi bandi bale iga yonye barona bagutenda gocha iga na barau. Barwa amagomba abo. Alafu naro mu MCA wito we area. Franklin asole omyaka gocha. Franklin omanya ti masinechi. Bagambi nyamba yo mu MCA we area. Nabo ogocha gocha nayo rwa magomba abo.
tokumanya kwa tokora. Tigangira libageli kolete ngora yane ya bene gocha somo chio nyancho gumugima na goteba pole. I think ole form 2 na tebi gutanyoreti na inyorange form nere nare kwa omwana orumbu na muiri one yaringe galime na nyegachire ange chiguikibere ntaramo ikera ngonya kumurigia na teba rende bono ninche murigie oyokara bone form ina era timaiti aye form ye icholiwe litukolia rero omwana oli ole form 2 aye icholie naende eirwe rero litukolia rero nontegerete eirwa alimanga obisi litukolia rero inukwana mukole mwama itegoro ya form we ingire ndogo kwana ekiogo kwana ngentoki ntage totegerere eicholigwe ebe kwaria manga obisi litukoriare ria rero ekara natebire igo nintagete ntebe iga nagokire njira mwategereire nagokire njira abantu mwaru nyari bari enjira abantu mwarua bobasi na ende na igunga abande bakembaru isoge totiganta manyanga isogere lakini ngomanya natule kara twatebire igo bono nabaga ne iria maya nagokire njira mwategereire egekogera kwamanyire ngana matanga gwacha to icha matanga oche gwa keliogi abanyene mbaigwe tobororo mbia mono aso wanja gotegerera nyasa oyu nabaga ne iria maya bono ngogenda nda matanga ari guchimangaria nabaga ne iria maya tige nyasabe na inwe mbia mono nyasa oyu naigwa naro tumnera no mujumbe alikuwa nera gocha kwa netara tarakura mamu amochiri kontanta ni paka na amochiri kweba kwa family ebwa tobo kongwero ngoli togo kwana kero mugambia gukwana nanje na arule erongoli ane ya siringi 1000 na inchere no mochumbe Patrick Osero oteba ng'ang'i chega kwa niaba yake mwakili sasa okurwero ngoli na goteba pole sana se family pole sana se amate ne location ya right ga sengencho go siria mungi na ke muntu amatanga na manga ali litukubone ria rero roje ma mweshimi watere ngatigara minyoka yande no mweshimi wanere gakara yande roje se e constituency ga yete igona bante bingamba te pole otomairo ngoli ya siringi 3000 omochanga kerolenge Nairobi naga taikere tubuya okoranga communication network njamo ikere tebuya nera koro mochango lakini aseigo urachangire bono rende nenje tingo batebiga mutaho koro moremba se chinka abangi na baikaranse sana basacha baikira obo amate nyomba tiboyo nabokorrange kerecha ya soira se chinka bono emechano nero oyago ntebi ngankole osenero ngonaret njana kolire naretire ngori omushimi wa Patrick Osero biamono sana biamono abantu ba minto tarakwa nangoteba mungambio ito atwara shughuli chake kazi maramjo siri nanganaika
gotenena gatwansire minsa abona ngosaba toruo botoreru asenge njokurwa masikani torusi gobi nande kisimi chaito torre na to kujibeka egera nkire ta disturbance yende yose ngo twansire minsa abona ngosaba karibu mo father asenge njo ye minsa yetu kuli alero. Asili tata nilio mwana nilio mtakatifu Mungu abe na inwe abami ntamwachira igase umuyiga Veronica umuyiga tugokoba muswati moke otigira abana baye mayega natunyale gusabira abana basinjira bene nyasaba kongie abalende nenda barabe otswa yabotambe
Na kiratura samatango yugo kwana sole nsema mwake ke korongora na bakoinyora. Anyetali korora umuragire sanduki kana bagukira. Kiare kero muntu oja gukirwa matanga naye gobono. Bokongumboro kulende tigatole merani. Yatole ngeli bito nyako bikana tuwena sekwanzo kitekatatibo. Nanjire sama isanya sawa manyanga. Na semora ba minto. Ngainche na salire mono. Asoko lengerelia samangana sokora. Asoko mocha kwane. Asoko mocha kwane. Asoko mocha kwano konene. Naende na soroira samali mtakatifu mwesiki. Amaraika na watakatifu bonzi. Na inua ba minto. Monsabera. Nyasamu biatu abera turusi bibita turaja sumo butakwera. Mongro tuabere. Cristo tuabere, Cristo tuabere, Cristo tuabere. Mongro tuabere, mongro tuabere, mongro. Tukufu. Tuombe. Kera tugusaba gukira. Tuombe. Mungu, tunakuomba usikilize kwa wema zara zetu, ili kama vile imani yetu katika mwanao mfufuka kutoka wafu inavyoamrisha, vivyo hivyo tumaini letu la kutazamia ufufuko wa mtumishi wako huyu Veronica Kemunto aliyethibitishwa kufa
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tuikaransa bana buya. Tuikaransa kabisa kero umuntu ategerere ngana ya Nyasaye. Umuntu gaokwana matebi ngabona njinte getoko bamoya asoko tegerere ngana ya Nyasaye. Mundu bwesi okwana asore. Matebi ayo tutagete ninyo gwete enkwano nere gatiali totegerere ayoli okwana gatiali anya gotegete koba moyo tegerere ngana ya Nyasaye anya gotegete gokwana ndi kore moyo tali okoragereri piyama nasogokira nasogwanja Osoma kweli tangani. Kwarusi wase kitabu kia Daniel 3 ochakre 16 mpaka 25. Osoma. Erio Sadaraka na Meshaka na Abednego vakairaneria omoroti oria vakamotebia. Aye Nebukadnezaro titoganeti gokwiraneria igoro ya manganaya. Aye omoroti Nyasaye oito oria togokorera nanyare gotutoria koro ase eriko riomorero ekebemberi na korwa ase amaboko ao korende nonya tagotia gotutoria koro asore ayen omoroti goika omanyenga intwe titogwanta gokorera Nyasaye chiao gose gosasima omoweka na weta hapu oyi twatenenetie. Erio Nebukadnezaro agaichorwa nekeririanda na obosibwaye bogaonchoka igoro ya Sadaraka na Meshaka na Abednego agachikanga omorero bweriko lilia omentwe obe omonene alagatano na kabere
kobwa oyo obutambe agachika abarwani esegi barengene chinguru basibe Sadraka na Meshaka na Abednego babarute ime ase elikolilya lyomorero ekebemberi asayo abamurabarya batatu bagasibwa barene chisirwari cyabo n'ekiganchwa cyabo na emyambaro yabo n'ekihanga kinde bakarutwa ase erikolilya lyomorero ekebemberi bono ekiagera ogochika kw'omoroti kwarenge ogotindi na ase ayo omorero bwerikolilya konya omentirwe obeire omonene mono chimeme chiomorero oria chigasamba na goita abantu baria barutete Sadrak, Meshach na Abednego ase omorero oria abantu baria batatu Sadrak na Meshach na Abednego bakagwa ase erikolilya lyomorero ekebemberi basibire eryo Nebukadnesaro omoroti agakumya nagoichana agatenena ase obwango akaboria abasemi baye ine titwarutete abantu batatu boka ase omorero basibire bakamoiraneria aye omoroti ayo namaene omoroti akabairaneria akabatebya nabono nindoche abantu bane basiboire bagotara ime ase omorero nabarabo tibayeti ande no nyangake omontoria okane nigo akorolekana buna omwana w'Enyasaye ringana rya Nyasaye biyamano ase Nyasaye. Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Unipumzisha katika malisho mabichi, unipeleka kwenye maji matulivu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza.
sitapungukiwa na kitu. Wanda meza mbele yangu, machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kweli wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Gosoma wakabere kurwasi gitabu gyokora kwa batumwa 15 tusome 15 goike 24. Ekero Paulo abaganyete aria Aten akarora buna umuchioria oichire n'emigwekano y'obusasimwa akaigwa bobe asomo ikoye na basi sinagogi agakwana n'abayahudi n'abantu abamwirogete Nyasaye na kila rituko ase echiro na baria abare gokyaroro abandi abanyasemi baba ebikorio na abastoiki bakamererania nere abande bagateba omonto oyo no munyamangana mange inki arigeti goteba n'abande ororekanire ng'ani igare uno murandia bwamang'ana ekinyasaye chingeni ekiagera ni igarenge korandia amang'ana Yesu na okubokigwa kwa bakure bakamubwata bakamoira goika Areopago bakamuboria ine nonyare gototebia eng'encho y'okworokereria okuokoia ogokwana nigokoreta amang'ana amageni ase amataito gaki ntorigeti komanya eng'encho y'amang'ana ayio abaateni bonsi n'abamenyi abamenyete agwo tibarenge n'eribaga ase ing'ana rinde rionsi otatiga ogokwana na gotegerera amang'ana amaya. Paulo agatine na gatigati ya Areopago akabora inua abasaja ba Ateni na arorire ng'ani igomore abantu abamurengeretie mono amang'ana y'Nyasaye ekiagere ekero narenge gwetana na aria na korora ebisasimiro byaino nkarora egesasimiro kerikire amang'ana aya gochia ase Nyasaye oria otamanyikaneti gaki inche nigo
nkubarariria ching'encho chiaye ero oria inwe mogosasima mutamanyeti Nyasaye oyo otongete ense na ebinto byonsi ebireo tarikomenya ase ebiekaru byagachire n'amaboko ekiagera nero mwaneno igoro na ense ringana rya Nyasaye tutenene asogotogie banchiri. Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, asema Bwana. Anitafutaye mimi atakuwa na mwanga wa uzima. Hallelujah. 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 Mungu abe na inwe. Agosoma kwe banjiri mnayali yetu no Yohana Mutagatifu. Yohana 20 mustari oye mutangani wika oyo 10. Bona siri tukuliri tangani lichuma Mariamu Magdalena akagenda se uboina kubukiamoka ekerobotara kiamoka biya akarora ngarigena lya rusi wekurwa se uboina eri akagenda bwango wika ase Simon Petro nase umorokigwa orionde ori Yesu anchete akabatebia barusirie omonene kurwa se uboina kurende titumanyeti ase bamubika. Petro agasoka akagenda mono murokigwa orionde bakabwatie njira kugenda uboina bakaminyoka chimbero bonsi babere amo kurendo murokigwa uria onde akaminyoka bwango kubwa Petro akaba oibwitangani goikase uboina agatungama akarora ebitambaa bireo kurende taswaime erio Simon Petro agacha akamutunyana agasobo inaime akarora ebitambaa bireo na egitambaa kiria kiumotwe oye tikiabikira mono ebitambaa binde kurende nigo kiaringire kibikire aogioka erio awo umorokiwa orionde orengi bwiritangani wikase oboina nera agasoa akarora akegena nake konya tibara amanyariri konga nimugwenerete kubuka kurwase abakure erio aborokiwa baria bakaenda jinsobo yetugura abakristo ne banchiri yomonguru.
aya nyakuigwete ng'ango kwanorekira ayo manyene nyakuigwete ngokwanoorekira kiara abantu mbarara kwana tamaite usingo kwanare muri kurara abantu abunjira kugamba bweka gukwana mario gatatu okwana eri mote banga nebe buri nande eri ogirindi atenga nabera baise koba lakini eri iri atatu nari atenga tekonyarekana nando ino muntu ole bweka njira kugamba bweka bono robo muntu ole nse mezi ole nabwata uruiro obu murigereri igeri muntu imore ko matako enena nabura nyama ngana nangote nara yo moelio igeri muntu imore komo omotei karibu tuachire asa matanga kulira mungina omokasi miaka. Kwa Kiswahili tunasema umri wake ulikuwa unahitajika sana kwa watoto wake. Mungina oyo abokorangana atagete kujisukuru agaikasegete anda akang'ainwa mung'aino tari gento ki eri monene n'abantu bakung'aino mone nzei muri gwitaba n'abang'ina ose n'abakungu omonto nabagokonyora muri gwitaba okwebereria ogotebe ng'a muno goika seito iga nakogorere ndege gochire roche ose wandaribo gesoiko kwanya karore ndege igento mbanjete kerokio norora ng'ango ng'inure nando uwanja egena kio kamba zigerete lakini ngamba tegentekamo mwaigwa bamura barenga batatu umong'ina oyo mung'ina ateneina aria abana bateneina bari tayari kubekwa riko nere gakirite kiri bakoreki ikiagere gente genete naki abana baye bakorete ki begenete beautiful mung'ina oyo arwaletenga kenke lakini kerongo bwati story yaye munare gukora igasi yaye kurinda abana baye agekeia okoba abana baye paka ari guchira n'abantu roche eng'enjo yake abana baye bakoreki basome bang'ina mbere bakomboga na kurumambe paka bwaire turi koresa rochi kuchia lakini nabo bare mbari gukonande nabo bare moyo lakini oyo chandegete muno oyo oimoka okoraki okwa naye tetasegete ma tindi kubatebi ng'ai lakini kuchia sinanya tumong'ina chinsa 10 igoro atindete ngatene gari ng'aki ninyegene ng'omokungu natindi chinsi agacha paka segari agontenga sore igonje nabwata boko chira bwata boko nandi mung'ina muno itari gokwa tari kurwara ikiagera naendete kugendia mang'anaso sore abayahudi ekero baenendetere nyasaye obarusiri Misiri obabikira ase ensi y'omwando bachakire kuruka eng'wanso kiabo rimo omwaka gikorokwe Passover once a year lakini abande babo bamutigire nyasaye bachakire nande kuinyora ebintu byao bitari bya nyasaye ningi kiagareta bakamweba nyasaye bakanyora oboke nobongi bakanywa mabere na mangi bakanyoa divai nenyi
ni nyingi mugusia batenga moigoto bagatinde ndagera bakamanya kukurerura irio mweri ngai mutabwa tugeti yo kubakurera Isaya Jeremia na bande bangire pe kuigwa abanyabigoti bikongu ono bairiru busumba kera bakoiru busumba yiriga omugaka na bakubwatwa airu buchimwino achiko kolegasyo mongina airu buchabo chiko kolegasyo abana bairu bucha bachiko kolegasyo mbali korana mubani ondaga jikoro kaigo batenga no nyamwire tuguchiabo emiaka mogukora mia kebere yoka muirane kanyasaye nabatebire Isaya agachikotegerera omonto ikuru maega kuna gwake nangiga nera akarumaega agateba iga omonto oyo etanko bangainare muna mwache tega iga Babylon emiaka mogukoro emiaka 70 omonto oyo ko bangainansa oyegentale goteba igale gukwana igoro yaye nge miaka ebere ko era ngokware miaka ebere ka era agakora ki agakwa Baisraeli bagakora 70 years Babylon urayo bokongo urayo gotacha matobole bagatanga uruiburu nyagitari mbali gucha ko barwarire gamana bono mwana yo gokorera kangu isiri gukuru chiri kuraria makweli abe kwaganya koreke akwe anga bangina muna bagotona bagakando cha kangu bono mukaganyerete roche kera ngurunji kora tiki jiyo ekero bali galia litukuli gusasima ndiro gusasima Nebukadneza na gusasima emebweka no Nebukadneza akora tiki aroseti ikagero mongino yagacha gutuka orange na abana baye go bamanyitiga Nyasaye no oyomo bweka naenda gutuka Israeli nabasome tiguna ngina musaju ya kabeke meteriko oyo kwanga usasima mubweka no kwanga kumusasima abekulika koreke ayi bana bali bagatenga na mauto murirore naki kero omonto ligwete nga batianire akaibururu zigesungu togotenga he was filled with rage agateamento muriro imara saba bakabeke mete menge 7 times umuriro iyo lengo kawaida abana bagasibwa kera basi bakora ende bakabulunga nko barutatole gosemoka na muzasima bagateba korabwa korabwango bakarutuliko nangina nene na basi maheretinga tigabakoreki tigabayi asinge njo kwegena what you believe in is what your child must believe in bakarutuliko balenga ndigiriri gochano nyetindikieni ya ndigiriri message embwate nere serious yake kubwikieni batatu kero barutuliko baruteto batatu banjukire babere barenga bane umuntu nande ando siri gotenga kata abantu twabeka gali mbalenga namba 3 nande ngakibaba bana egali alajikubuli bali abangaine barenga around him bamotebe na baromba koleteke bamanyeti oruchu rutuliko gosibire osoye gutara umuriro igoro kore moyo nono yo gosiba torochi ngotwarira bakon ose wandere mura mane no muntu igagotenga ngo korera ndi gento omotege ndo okore ayembo satokene giyora koreki umanya konyorura seti izukurigirire tiga botuko tokwenda kuragera no matorira no matenga ke magana ari nari nge serious kinya koraki ose wandari lakini abana bali bagatena imara asu kwegena sinya sai ole moyo Nyasaye bwa Israeli
muriro uri no nyore kobe kumara 70 tole ko bakorera ke kende because yokwegena ngina arengo muremu ikiera maite ngoborokereire biya abana aba nyokono muremu urengi nyokono nekera bwate mechando tatameti na tatameti oboro kirinjira nando sisi murabe be serious no bugima na ndi mekia obugima bwino ko besabali yemere straight munarengi mechando yaye yonse kamurakalia tenya saga zini kamurakali njuga njwango woche numwana moka yande nyito tugambe ntege tutene bukungu bosiwe keraodieke undi nalensa otabwate mabera nga omochie omongina Veronica otenene undi naro bali banjiri mukingo koboko iguru ngo mwana yabiuke nona abarogi naye mukiririo koboko iguru mukiririo koboko iguru umwana akoreki igesaukia Veronica gekoreki ekianjere nirunsa mwanyigure antu base gotika yayi kanisa no muntu ko beranga sinzi mfata ndiye bande bagutama ayegende se fata kwegule aya biama now tuchigento kende aba muraba ekerobono banyorete nga bagutara uri akaranga ki bakurumuriro ime bagwika na barasa gonkorere gento cyare kondi cyakoreke umaita akatuka manza akaso kusazima bamuraba liye gotenga inwe na nyasaye ino ngusasi ikagera abantu bali gusasi meme wekano bagaonchoka bagatiga gusasi meme wekano bagasasi manyasaye wekene abantu baratu gusasi meme wekane mengi insa kuba tuburanza abantu bazaragire nchake okay bantu saba zaragiranga bonse gusasi manyasaye chi naboko nyonana shianga chino ga kiro muntu narwisonire tegento kiayegene tengeke kena kinyasaya nanore kanisa imoko sabanyasa bono kinyasa uza bairenga how many of them wangina tiga musiku ose bano gaki kuchande kamule ose bano nego musacho ya moko te bansanga ngimechi ya sali kinga bono tiga abantu bazikana asemechi ngaki abantu baralisiki enseme ya moyisiki enseme ndeta koletiki ose bano gaki wangina musiku waki ngutangana kubuka ngukama ngutaliko mwana gara korera ngoberegete ngukubwati amacha agwesibi ngukumutulesibi bono nilicharu tako imoko kende sino tiga mangana nki wacha andekerega bono seme chande now tegerera moyo mongino chandegete ya chandegete e familia yebyo ni familia sere mongina ndonzi azoli munu karanseta esabu yao gere yabana bawo boka nande bonse and at once ose wano boli mongote na chite bora yalia muna nachi getu chumo chigete nguhika muna naika nyomba mungino muna konyigurire nyomba iga okumanya kumbuli ngendagira ne chikiro lingokoli yantara nkwane lakini ndagira kumboni chikiro ile ngokoreke kabuga nga babo kalibo basi chikiro nande toja kubuli goga maita bantu bali bakorera bande cheche kumbe na bamenyete igendagira bagupima bamanya gokoreke ngakumiga aki bono ngachikuligereria no mokenare ngenga ngemunandega mokenare sumubere ngurigereria mwaka nyene ngumubulire ngokoli agantebia akoli chikiro isato nche bono ngachikuliria ngatangkulia ya monene usuri ndo bagani nalio rabe
Usawandaliwa. So bagani ko ba decent yake ake. Yani ngane ye kamanya kuminyo kesi ti yenge manjiko genda ande bange nuzuki. Yani nkare abaka maino. Kitiganda babuli. Mogo itaba. Mungi no mogusi. Kakina bwate ekira go bimera nyomba indagera. Enjiro mongina omugusi yago bimendagera. Ago bimere enkoro nebirengerere byaye. Abana baye baragera bonse bakoraki bayuta. Ose wondere. Ubwanja? Ubwanja. Ubwanja. Umungine kera kule kuruka, and I've always said this wherever I've been. Kera umungine kule kuruenka. E balance ya kule reki. Ya sirire. Balance ya sirire. Mungine kakuragiria abana baye. Nono yukuragira bwangu, nono yubate chindo, batari kumurama. Akumwebereria. Gusa wantari bogaki. Kera bonsi nabaye baragire baigo. Mama. Musa jonda terete kuru Tanzania. Mama ni mama. Mama ana mfano. Nyoko nyoko na aba munara benyo. Nyoko. Nyulenga kiyo. Kituli bimwane biketu kuragira. Mabere tu agatongeringa kiria. Kube kwegentekemo. Nubukuma moko bagakuwa zamu. Lakini ndenguru kubwange buchia to wake. Talibo moko butora no moyo. Ya. Bono mungina gakoro kuragira bwango ako kurangire tata urangiri litali yako gotokia minyoka ari ondete rutiruli minyoka tata ono ndete igo mungina agite sabunga ko komunyoka go kuirana abande bakorireki yani umungina is science yo mokungu. It is beautiful. It is beautiful. Abana bae bonse baragira bigo bayota. Mungina gakuri kuruke balance ite kole tiki teisho. Lakini injira uyirwanirete n'abana baye wherever you are. Gaki wherever you are. The little knowledge mamo mina bayete. Tali eliye kerasime the struggle of normal life. That is where the knowledge is. Mobebo na ino mukini chi family chino emechi ne koleki egende. Manchira bose. Bangina. Bono muna kamwana agakorera abo. Gatingina noale. Bono gya kubuga nangina nere kwa nyanera kubuga bono tuli kumanya lichara gati oyo no oyo nindi. Lakini manyanga nabaganya kumurenda banya kubuga igo bakokoraki. Pakobyoka omanya the beauty of the mother. The beauty of the mother. Mwaka ikaranza na enganya to ikaranza. Kiere gento bwata ngiri important kubuga gento bwata. Andenda ko tebe gento nandeke ko Bere Street. Nsike na yesike. Nima tenga kwanya komanya lakini nitakoma ya yuri no. Hii mnacheza na mimi. Kento naliko teba neke. Mungi nasole sike nande sikabana bao. Nande balende bo bonsi. Twebwana nile. Aya tochi gento kindi ya kabiri. Ase banjiri twasoma. Mwego ule se banjiri twasoma. Nguru warali. Yohana Irenga. 20 kone kisongo moko iwa. So okay, John 20. Chinza chinde moko wiki kusi chinde mwe wiki Swahili chinde mwe wa ege songo. Kaicha moko leteke. Okay. Koru mustari mutanga ni chapter 20 of John. Twasoma iga. Musubati yo mukuru kumeri magadali. Tarenge muya nere. Ya. Nekera nyote Yesu iga.
akaigwa mang'ana Yesu agoteba agatiga kirege gintu kiratiga agasoka kubwati Yesu okure nero mutangani kuikaso wina litukuri kubwati mambi yaye abakungu babweka ine nzingima uzebona muntu mutangani kuikaso wina mambi anke karatu atindikira umukungunde note man nanganire kiragenda kanyarigena riri atigiriwe kirachikurigereria akakumisana akaminyoka se Petro Simeon Petro akamotebia na Simeon esarenge no moro kigonde na roringo litali atimanyeti bia igoro yao nchena atatimanyeti tiga wongo tonda bokeri ekiragenda igo barenge babiri njwango mutoto njwango wacha kwa kali kigusiga sekam hizi days yo maitana buka no muntu gukwana na kwa nyanga ne nteke gukwana naki bono muna muruchiga kamuraka mugaroche turamnyokanere njenere babire bake para ngora tangana oigo kirese monja etoke ekiagera chinguru nabwa nebimo bya very flexible agatangana. Thank you for coming. Ekera tangana sembera igo bare kominyoka bonse babere amo uyi agatangana oyagatigara mae uri munaika kaligereria sembera akarari bitambaye byangeme lakini takora tiki tasoeti me karaira ni endekeze turakora kenguse kwa chance kenguera sabe yulizi aya kuratiga turakora kera tangana otasoeti arari tasoeti ubuina why ngie kwara talo so wina ekenege kone kiabeire ororira maene mubere tokole tiki tui lakini bintu mbiratanyare chinguru nabwate nechisemena baratware lakini tabwate experience ningo etu ibungu ningo yesa etu ibungu akamotengi gia sibiru sana iguru gia korereki kama ibungu ihungu wenete gotebia nsengi manga Yesu ogokire no mwana oyo Petro agaswaime akarigereria agakura aganchanga Kristo obokire lakini digamba tega ba Kristo aminto ringaneri ngobokire igore kureta botutukana marakarenga botutukana botangane mbulinga Yesu ochire wirukira umwana Nyasaye nando muruti wabayau ubona botutukana botangani obwa kabere nobo ngobokire kuri sabakure mupasto ndenareza mulisia nyakoro nsomere nagosoma tugosoma mulisia pastor wachite kale pastor tini ndio PhD SCTA tayo nero yo chire onega siayale onde tayo ebu kwetara toka ntara ateba bono konsinyire goteba teno muntu ngoligiritangane wikoma ete toyende system moroche ngori gatanganete na inje natanganire gokwana ngagaraki omuntu atoke number 1 motebi eso kuigora
ayari. Thank you mwaka. Nsomere Matthew Sikigusi, gosome Kigusi. Matthew 28 verse 10. Matthew 28 verse 10. Ndete tutegerane biya so that uyugukwana nolio ikiro nolio ororire nolio somi guna barabu. Elias akabatebia timoiroka genda matebie abaminto bagende Galili nao barandole. Endera bakangukana. Kuba kogenda rora abande babarendi baria bagasoa asomochi bagatebia bakwani abanene amang'ano onsi ayakoregete na ekero basangirikanire amo n'abagaka na kubarosirie amang'ana bakaa abarendi baria chibesa chinyinge bakabora motebia abantu abaroki baye banjete abaroki baye bajete botuko bakamoiba ekero twararire. Endera bakangote. Ting'aneri kuria ya iwekete kurira iweke kuriria iweke ase gabuna intwe na toche tokwane nere tomoebererie na kurusia inwe ase emechando bakabogoria chibesa chiria bagakora buna batebetiwe na omugano oyo okumire ase abayahudi goika rero iga omo story eige kumete ase abayahudi goikare muna togukwana iga abaroki bari 10. No, it's okay. Thank you mwaka. Akero mwaka ojingo bigake mwaka oro miaka na ndole digital na igore no gasometia abantu toli bosa ose wandario anya to sometia abana no nyore simi nei na no nyore no nyare kunyirigere mangana nditigira abakunyara awe jomoga konda korwa nese kinga ya mokungurire simi kabisa simi abantu bagutinyiga bamanya gukwana kero kwairwe teba mbiyamo muna bono iguira no te yana bana bawo ngaki mbiyamo na bana bane na toki wase crowd oso wandario ya tali bali bande nga ukuiburu kuyankwanyo nitaka korake ya oigo oikake begete burungi mugako seseniwe lakini historia tosomeire toroche Petero chire onyorire Yesu obo na abaiga igo batama kuruo ekero banyara ng'obokire kende ngiri barendete bagatama kero batama lakini goika batebia abantu bande ngiki akorire ki ndiri bako batebia chibesa muri kuitaba chibesa. When a man speaks kwana ngeke songeki no tuigwetia yakona muna nateba truth keeps quiet. Obviously uraende kuligi chibesa bono amino uraende kuligi gasio tobwati chibesa onyore anyore chibesa nyinge ngai chigwakanirwa ali simukuruka short listing tari bagaki no chapa mungina no kamanyete na yangu ako kare ngande ko tare kwaya. So now when a man speaks truth keeps quiet. Ningi kia beta bachire se boina mambia bali batamire kurwo mbagendete gotebia abantu ngaki obokire lakini bagateunga tagukwana ngokorire teba iga otwaraire bagacha bagakoraki
momanyete gento kiabete kare Yesu akwete muna akwete igachinsa chirikianda ebitare bigateka elioba likalima omotengecho gachasense igitamba kiengase karu ikanatekana kaba birenga bibiri yo chinse cyo muntu nanya chinsa korara tigamba teina enda nagenda igange 25 years ago najete kukone musasiro tiare bokamba kena nagenda naikire twaragire bya sobo lende nyomba nchiri muri kire seita kire kaiganjire bit different bono tukuragira muna kanyomba kamoga bakondagire kuchiari muno mwana uri aregaki etochi genda kanyomba aku uraro no twariganire kagenda munango genda lakini akanga magiso iga muno kogenda etochi to ubasa kubika sote nyori dise kolete asiri nande muno ko nyomba iga mureka kurugesieri kogenda guchinyaro ime orale gose ngitene kolete ki nero ekara gwakore kumureka nyaro mureka magachi gweta gugukura abu igento okora kyo mwerio usamuse bitamba libirane linyinge one getamba tukwebisi usamuse getamba kirioro singitene kolete ki nere nande bakonyoate iyo oyu njoro umuita karengere ringaki igonkorara nacha nkomo boli go bono nkyo minute on tenga no ga se ito chingiti chirkera kirase iko we careful kabeke nkororito gaswa nyomba gasieka lakini dipeke techa biero kiana boji kutabara nonji kuchikuliye cha biebole na ende gendo ta kolete nkamulekanga kurapi yasai boli tindu sedi yanga chirocho kiana maetenga anytime is game time basi bono ngakirake chaberange sasta imanya kuunga nguru mugite munenyo niye kubuka eneti babo minto na neti wachi utagutika eneti yoka yari otokanyara kongenta ekero na igugo nkaungerio gire kurua nkabwate etochiria ndiri muna ndete ngatonye bekanse tonye begete muturuguru kamureka uchiariga inkarane ngitienene ye chaberete yani ere chikara chonsi ikunya gweta magachigo uri kubunga kubwata jisiminchi arenge simiri nari konya chiachire simiri entangani kabisa yare korokwa kachikubwata umuchuwaka kanyona kire mama kumatenga mama nkamate yangu kwa narenge mbiyatole ngali miezi migera mbiyatole deke ngamanya kuriye na mbeli nenga nyanyora ngakiro muntu uri ngamatenga yachire ukumburi ngayire korua sore na asere ngai ngamategera magachigoro iliete tata kancha kompanyia iliete egesongo baadaye magachinga kia koruku baadaye elinto something like that so ngamate no eralia akamanya konte biga listen to me to basa kuoba muno kuoba ya gwakira erigo na muna muri kaiga igona ari mie touch ikierete basa kondor bona botole tuweka batatu nyomba otolenje nengite negezunte batatu bono gaki abuji toronjiche ochikonga ino mondo ngana araire ibitale byatekire elio bali arimire motenga echochire igitamba gyatandokire umanya ko ngaina nga gaba no kuboria omatetu araire no Jesus came, Jesus is alive, Jesus was crucified. It is historically proven. Ekere binde byonse byakore kante binne bali balende te batete ngamaene no mwana ngo
lakini gitwairwe konda tigatogendere kulinda bakaendera kulinda nande gekone kende gekoraki gikaba bone kere gikiaba kero kibatenduri gutenena yaikire koba bona tigatokoreke obokire koba gotangaza bagatenga no don't do that. When money speaks truth keeps quiet. Chibesich genda mugakambia mono watu somera biasa genda mutebia bantu ngabacha bamwiba. That is not true, because the circumstances inchiko kwala okoleki urare you cannot ngamangana ina bakumete Israeli bakabo nacho munogo sokuru itaria ekaru gire munabuya cross kurwa gucha kogo sokuru east mine kuru west munogo soka gobinkaro koegwa gakuru kiburu kakobia karabu ko bikirwo siga obosio osomotwe kwa manya koso guchime togo so imenya gende ngiyo lakini isaba sacha boka abangina para utingo manya moja mogenda monte kira tua so tugate umoko genda baka arimo bwaterige na riria musasime manya korake dige nerindirie ebom ya agete magena yakagwa magena igariga kurwa uchiarire 12 feet kurwa uchimaega orire 6 feet matanya tomatie sabu goro to kuchinya zaibo you will tell me ogo ikose erigo tegerera bya mnangote dige na rire 12 inga kitonyero mathematically botambe length na kurwa uchimaega arire 6 ekingi tokoroka na kurunsa gocha igoro orire 3 feet ndoje mwete gezongo chiamangana ni ntiga bono amagena yake robegete serinde igoro you don't need a cement you don't need kera rire stable na kisa tatenga kinegeri na litabe igoro ya seri meaning there will be no foundation stable kirigendo will be messed up no kwenda bwase ikabwase karwaso ira se kalwe yo bakogenda ikababwata kuigwa bakuga oyo koroso korake ogenda mbata geti kuigwa story goro yaye ya Yesu no mwana o Yosef babo aba ombogante ko Bethlehem bagachiko nyorera arari bachiko nyorera Nazareth mine bagachiko menya Nazareth no can anything would come from Nazareth? Nothing. Ba Kristo amento onde bwenzi uraso kwegena it is true Jesus died for us and he rose from the dead. This is what this woman believed in. She was an animator no monto godini mwane bibikebi bigotengebi wodiri n'abana kubabundiso kwegena. That is the most important work anybody can do. Uyobono no mwalimu osirire korwase ekerisia oyore korokereria abana. Very important person. Very important person. Story ya Bayahudi na bere bakarero tugukwa na igoro ya Yesu in Israel. Bari begenire bakugena private. Lakini abantu batutukana ebintu ebimbarabi bali bakorokwa the priests, the Judaist priests. No bagere tegende kermenete ko muna ruma sabantu bamwabo. Na yese kerare korandia igate betega. Yenda timo genda ndonze. Yenda si chingondi chinsiru cha Israel. Igon kitogo te avanza bono. Mungi no munasirire. Nona ekwarero mubwekano. Na ayegenda si chingondi chinsiru cha nyomba mwao. Maetendiro konyoranga no ore kanisa lakini gora ebiekaiga. Ose wandere. Abana no bwate lakini ndete yokobwate. Ndete yo.
not even one ukubwate uche kanisa ekero bono uige kanisa utabwate bana ba ororo uchake kworokereria bana ba bande oyo no yo matakaletiki igomba rongole nona baraye kigusi niguo muchivu kwa naga chivu ngayole chivu naro kagenda chivu kagenda muntu tukugambira abantu bandu taragambira abao uburayi uguchakira rari nyumba mweze gupima mongino yoruche nyokolemereri paka okore bintu byale gukora bali mumanyete nsa nandi utuke kanisa nandi utuka kworokereria abana utari gutema kona nza tigere ningo imali kwa maro sere ngotemale kiera no mumanyete ndaisa kubabuli nsanga ngango muntu gukura mono ase kenyoro every evening toko manyora sa bangina ntegete mo babantu mukuru kwa balemere abalemereri mo abalemereri osaje tari bantu batungite bakugena mono abanyasa batungite ondi bwenzi na baguja bangaine uze wandere musacho mutangani ngomo ngaine te akangeni no musacha ngomo ngaine te nabulitia abana igoro isukuru gete mambi kana ko basomere misa bage kababuli ngaine ase mama na tata ngucha kesigi bagate street nganta tata nani batete gamba buli yakabere nkorero ga keso gokorera umaine bwa Nyasaye ese mama na tata ese bale ngubwato buli mu bonge baganteima no they know abana muna babaligirire tiga mtoto wa nyoka ni nyoka abakuligite na bamanyete lakini akwemoti akirete nakingura tebya Bible yandonzi yasimuri onye mubwate sigi umwana ukire karasukise igi kucyake gika sige songo tawata postpone rojinko gukare songo baba mwanyigure onye umwana uchayiga akeliso nga mwana okorire ochi munagenda iga ayechaka ngaye bunde linjito chake program eri mogende program eri so ugusaba nasabire nkoringa tuige nase Jesus Christ antu tuaru kuige koma kwama wano tuaru koma kwama Mungu nanya wate bio mwana rugobo kima mborangu mwegeri ole kuruma chakana ekera arugire buayire onye gutegete mwana wetu are confidence karibu kima boli oso wandari kari naenda otenga kibwansa onye ndiri bware ngobo omwana uri akoba encouraged akoriga sirie somoki nagento nkiri ke kubegete nseye muno moibole anyatali abana babo munyigwete naende make sure ngaki muga komino abana ba musikire uzega kinkuborokerere bobe ntutu akagosirwo gote nga tigaisara akoraki kwachie seremoni tigaisara acha ono kwanda kwebere nando mongina kwa matete bakene nande nkole kaija tata akoraki lakini rero mugaka rero gote ngai goche sole ngote binda abana bono umugaka nero kogoso tali abana ba kogoso umugaka kogoso timete usa ingunyarora more bono mugaka ogosiru pakesa kirete no ikaranza kirete gapi naroje nintugete gisesari mission chinoru umuntu gukonyera ukanga koromere nakinte bwati apari no etense maso teri konjora no bigoti etimogete nabagakambale babe bagosiru bakabano batimogete umuchi akirete
uraiko kanga no mokori mere mukumbe na romanya no mo timate usai naro ya ekiara umugaga jete kote umwana ngaki aye ngugo chabande muna age tu mwana uriga ugasoka gukura ngai gwatigaria mwaka atana gwateba na atigire bono mwana uyo byukire bono jagire bitu ebituko konyo ko motio terega ko munyeki mugaka ko motio terega bono ugunchukire bono no mugaka otenga bono ukire tu mwana ko ngita ngakiata akire kiara arose tabono bro rose muri korase abana baguza banyasaye nga mugaka kwe baoni oburemo naroja kamwana getiga gontebye nga fata ga kinsabire kakasabira kamwana ke wikingi nande kagacha sende ga ndenga fata nyasaye tari kugusara chiao kirende kyande kyao nkikiao ngatiganda agenda nka nguja kuirana nigwete fata nguja kuirana nali nguja kotego sinya nyasaye kugwali kisara chiao kaondoka bono ngaso wangu sababu ya mara kwa butambe ga ngoza baboko kamwana aka bakairana kuri mid break on Wednesday nkaende misa Saturday akamanya kwetu kama kwanga bada amaliga kwite kanga mwetinga saiteli kugusara chiao nchinga bukanga nkorera bono zenga kitokora bono akamanya kontenga fana ona chitenga nyara shosho moyale ikona ataje to sabe shosho akoleki akwe we biko mutubu mwana beke bintu ebirungi bigosomeka ebintu ebirungi nkyo mwana atewuna ngina munandu waletega nyoko koronera okoraki morgi unero kondoka nande fato mwana uri minto natigete sukuru ngabona nchenyi wete ntike fata ka kisaba shosha kwe oningenda te gosaba we takuwina ya anye kule hivi na abana ba bonse na bakora koriki na bako hivi that's why ngo kero mungu ngambia mono asichi sara chiaye asoweke ikwaye nganonya ni sabwa toboleu otugusaba nyasamu abe amwabere naende nga abana baye muna tuate bansa mtuigwana ine baba balemerere munango naenda abana baye banje nyasa haleluya maeta haleluya sekibirane nekiririato tote haleluya mwate bami okay ndate abana sekigusiririata aira neliamina so nabaganiria maya naende ukusaba kwana nkolinga kero mochie mechi batenga mechi mabu kero mochie mangana nakoleteke tiga gutumia ayo mochionde gosekerera mochio yaya linda bana bao naende bachikani bamumanye nyasaye tegona nde bagake secret yamo nkorero nimbate muita ba muita bagaka monyuwete no teita bano igwete ntagetega ekero mongina gotomire manyo mongina nabo moko banere saliga atigo soke utire muna guchirugorari amanya go tebanga igweta oinyore nga sukari tekoletiki aba na mwa enkomo lakini trick ni elinga okukwana muraga iganere ngokumukani olinga tekoletiki tangasa ngokurwa bumusacho mugimanga tekoletiki tei amanyete they are very intelligent. These women are very intelligent. Ayege ntoko koro muga kominto nigo tegete manya matuka mange akasukari kali gwatebigwa leta nigo tegete manya matuka mange mwigwete gabagaka leta esukari ile onye toli koleta aye mwakire simi kurwanda onse motenga tindi gocha abo oli ningi
timbwati sukari naboko nyogo tenga correct ama ene ngobate tiga kuirana onye sukari tekore tiki ikiara mno gojete iyo abangina abakongo igagotebi omwana ngaminyoka aria tata ko sukari ne nyama eriga roji gole omwana omanya kominyoka goje dadi sukari ne nyama kwanya ne bagwacho bwate gusena buri gamna rikomo wasoka kwa mateti nkole tiki mwana ominyoka tenga mami ana kitu mami omanya gotebi mwana ngati konyete ndiko batebi huyu ana kitu ni mimi tu peke yangu nyetali nje kangwa kolele mutare gwanja twakwaniriyo giri mamugaka no mongina mwanje gose tukwaniriyo giri elimo mongino ndoze kire gose gatume tu mwana talia ya baba ngo kwana jene ndo bya nango kwa ibende ngo kwana ne bya igole bitali byanza tumusibe Yesu Kristo na nchire Nyasaye Tata kuna nene kwambega mana bakule na nchira soma mtakatifu kobe kwa Mungu mtakatifu kuruhusiwa kwa hivi kuruka kumubere bali b'ekisara ky'abanshi togocha bakeigo monene Nyasaye Tata omubyutakwera kwarangirie iyo minto ya Veronica kwarire abana baye muna batigire bamuganetie babwata gosemeria sare kirengaki waseni obailibaga. Yesu, tunakushukuru kwa nafasi hii tumeweza kupokea neno kutoka kwa mtumishi wako, pia na kwa mipango yote ile imeendelea kwa amani. Bwana tunakuomba utusikie. Nyasaye Tata, Nyasaye Umwana, Nyasaye Mwikomo chenu. Mbuya muna singi nju yeke wakia mwa. Mbuya muna singi nju wajo Veronica ke muntu yore antia nugocha sore kwa murangiri kurwa so wiko wensi. Ngaki yali ngewe Nyasaye Tata engeiga ya sokoro nyanjou murembo wa singeiga na kigima itae yoke agare tunyara tuwikero burutu bakare na kare. Nyasaye Tata twaletire family yangene lya sama ukau omwana Nyabuke, omwana Gisare, omwana Fera, omwana Fred. Nyasaye Tata obatangira yara mabe na kimoburangirie bakore emirimo mamu mwabaringe gukora omunguru utoiwe munguru koranje utoiwe. Nyasaye Tata oyori mono twachira asora somogoro batokwire n'ingambi yamono yamono monene aseke ukyo minto Veronica yikwarwete gocha sinke ya nyanchogu na kubuga mono monene urarire. Tata oyori mono nuroche utigira abana baye magega n'umugakoye munyamabera amange kabawore mu boisaini. Tata oyori mono ekiagera marika amachenu ngoteba arenga titorera n'abantu bari tutabwatio gosemeri munyamabera amange warorire ngana yaru no musombo tata bw'emiganda yatwerese iri mono iguru yogukwa. Tata oyori mono abana ba Veronica no mugakoye twabikira samaboka umutori barende na ande bawo bari mu boisaini ekiagera na barira mono Veronica tagocha one no munyamabera amange tigabaremerari ekiagera litukelimo ngabaumirane aya makena sabirite ikigura bwa soro monguru otoiwe monguru koranje otoiwe monena saya na yana sinkoro chitu twagosoroire ni sara chitu chianje no moyo weyo minto iga Veronica unyaro ikasirikaro kibusiani bwa batakwera niyo tugusaba yako ba Kristo monguru ito basi we sit down ngagisadaka ntokoro bwangake Buyamona abangina balia bali mubegete uniform na magotokonye sadaka bali moralia tebinte bilia abangina bali mubegete uniform inugocha inuwa
Eba abali rogoro baekwende sadaka mumnyoke gabwango Koimokio koboko igoro iga oyo bwate sadaka imokio koboko igoro bwango iga yabande baramioke raisi turakura misa barimo kogenda kamoranje Nyasaye ngotulisa ale embura mumunyoke sauli embura Nyasaye ngonyetenenia ale mukioko bako igoro bali bagusangereria tukabwango takogenda sauli embura Nyasaye ngokora rubuya bwaye family togenda guchirugoraria asenge matoleo togenda guchiaria family torobere kurugora tugocha guchiaria family oyo bwate sadaka imukio kabaka igoro bwango ichigocha bwango irana kurwa bwasi more tugocha so family na mogo choini abana aba family choini abana aba batenere boshoiga bakristo bonse chumura choini abana abo bali be sadaka twirana gocha bwaterana weke gente gataba kamo matoleo sisi sote wimbo family tuchoini abana aba abagani bonse bechinse amachons tusoini abana abwe asoko basindike gocha alitari sababu ya matoleo karibu sana pia mona asoko jengenje hiyo tuchoini abana abo byaigo toro kiubuya bwa Nyasaye gocha salitari obuya bwa Nyasaye gocha salitari obuya bwa Nyasaye gocha salitari oya mono
mono. Wango mbuya mono. Mbuya mono sana. Aya tukwira ng'ora bale bagukwana enere ngencho yenene yagera twacha sengencho ya Veronica soraba minto ngekwansi kine kine yajura sinya saita tumu bibionse amina abagukwana mwina mongino lingo kurangera inde litali yao mongino olia nana momoroche ainyi tutegete matanga ya wenere genda okirire moroche Bwana uwe radhi kuvipokea vipaji hivi ili huyu mtumishi wako Veronica Kemuntu aliyelala katika utukufu pamoja na mwanao ambaye kwa njia ya sakramenti hii kuu ya upendo wote waunganishwe naye kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu abe na inwe mwimoki mkoro twakebya somonguru nyasawe ito kweli ni vema na haki tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote Bwana Baba uliye mtakatifu mwenyezi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako hauondolewe ila unageuswa tu kama wa Veronica na hao wanapata makao ya milele mbinguni yakisha pomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema kwa furaha bila mwisho. Mungu aino mtakatifu na ene soko yuko mtakatifu wonsi
Tukomoyo mutagatifu ikasibye n'ebice n'ebitagatifu n'olubera abasituri umubiri n'amanyinga y'omungu wetu Yesu Kristo. Tukolekera turachanikana buli mugati na wakirebye na okobonene akabego mugati yakabatuma yegoteba. Bwata mwensi murie uyo n'omubiri onuraruwe okoba inwe. Omuninone nyasaone. Ekero bakorete kuraya na dakabulita bagwakire bino okobona nakabatuma yitabiki goteba. Wata mwensi munywe kini gitabo kya manyingana manyingete banike gitakwera manyingana itigekere na manabanga sukusuwa kwibibe koraba wase ukonginyura omunenone nyasaone Bona de tere twinsi bisiro biwanje wito Tuwakire bya soko tokora bego tunyara kwa sama isao tugatwensi atokuri Kristo tubikira ni wamo na mtakatifu Mungu rinyiri kirisikia sensengima wito amana wa Francis papo ito chosemero sikobita na bali babonse mona kanyana se umuyigoyo wa makweli yo mento pero obaseni balende endo baginge kurasa mabonse kira yamanyara weka na umulembe kunya tole yo kwarangire kurasumwa wensi tate kero ke batisimo na kwete na Kristo tiganera sanga okoroga kwaye nkunya tuna baminto bonse bakuru bakira sotumwa kwaba na osomali gukoroka nainde sena lwakura sobora bwao tokwiri mabana 9020 twanchire tugone ko nyindu batakara na mali musingina nyasaba tumuna batakati bonse miaka ya usenia mana bara butoko bosini kiagera umwana Yesu Kristo ekiagerere hamonera na asera mwana mtakatifu siana wana bonse no bwonya saita atumu bibyonse ase miaka ne miaka ya Ono dia sorenya saita tanu kuyena asa mangare Yesu Kristo tore tumutoka te batatu iturigoro orisikwe obonda bwa boche wa Elsa igabuna igoro ataye wone ndagire ito ya bono nanto tigawa gotochegia to batotubika sogotem neo to barikuru sobe wensi onguru to agasore to barikuru sobe wensi na sobe bwa to malembe sama tukaite sama bera otoginge kurwase uwa wonsi muna to yente mona no mako kwa kabiri kumweni ti Yesu Kristo kyagero bunda ne tinguru no bosane byao Yesu Kristo katera tombao nendingo tatiwena ili bibi to kolende uli wanje kristiano ndo to malembe no kayonsi amina malembe omonguru abena inama se asomo tengo takamwangane mwanjane matatia bono tetana no malembe Kristo mokwani mo malembe tu naboko nyora ngo gotigire malembe Kristo Emmanuel ya nyasa
Oraine mane Nyasaye guru sivin simbane gesia barangiri usanga sendagriga monguru Simbane ting. Osorore ba kwa na kira kiro yele goswa muki Bwana uradhi kuipokea uradhi kuadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Veronica Kimunto, na tunakuomba umjalie aingie katika makao ya mwanga wa amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu raba na inwe ina sawa sinimwensi kakano mwana na mtakatifu ya numara mbokile sinisaidire. Basi tutara manye family na lekokania turuwe ngori wangu ngori wangu sabana wajabatire brate ye bratu wasabire ngori wangu sabale bako enda utara ruwe ngori nchuko cha ndia bana korona nchuko cha ndia bana korona wangu
kora bwangate rongori mwana ono atene na maletere something gocha rawango family moja wote wasia mumanye family mugakora inchu n'abana bawe ga animators bari babwateke ebu nenu kerete gotarioka animators mwabwateke ebu